Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Sininna to malebbikeng hadere, napueloi Puang Allah Ta'ala taitaka ri lalenna onrongnge, wita tokki ri lalenna onrongnge we, de laing akkatta sangadinna meloki tuntui rona Puang Allah Ta'ala. Kemudian salawat nennia passalama lao ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Nabi engka marengngi petunjuk, gangkanna wedding salama lino, salama ahera, insyaallah. To malebbikeng hadir, ceramah iya melo wappalao ri pake maneng, iyanaritu kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya. To malebbikeng hadere, egana nabi dan rasul nautusu Puang Allah Ta'ala engka rampeang ri Gutta Ahmad, 124 sebbu nabi dan rasul. Nigana pimpinanna, iyanaritu alena to malebbita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelebihanna, Pak, tempona nellaui Nabi Muhammad meloi tama suruga mitai lise'na suruga. Ipalaloni ko Jibrilu. Naratteni makkedani Nabi Muhammad, "Taqaddam ya Jibril." Makkedai Jibrilu, "Naharangengngi Puang Allah Ta'ala engka tamaiwi suruga narekko tanaiko Muhammad." Arufa kelebihanna Nabi Muhammad. Naharangengngi Puang Allah Ta'ala engka tamai suruga ko tania jolo Nabi Muhammad. Kemudian naharangetti Puang Allah Ta'ala engka umma tamaini suruga ko tania umma'na Muhammad jolo. Amma pakkurba engka ubaca siddi kitta. Jadi to malebbikeng hadere, iyaro kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taroi to mala siddi hadese, iyanaritu engkae hubunganna iye. Ripaui pau pole pangulutta iyanaritu Sulaiman bin Muatta. Qala, makkedai Nabi Musa, "Ya Rabbi, ajidu fi alwahi humus sabiuna wal musbiuna, faj'alhum ummati." Makkedai anre gurutta, makkedai asenna pangulutta Sulaiman, ripaui makkedai engka naseng uruntu ri lalenna iyanaritu Lauhe Mahfud. Makkedai Nabi Musa, "O Puang, uwitai ri lalenna Lauhe Mahfud engka umma humus sabiuna wal musbiuna. Weddingngi manganro-anro, wedding tianganro-anroang." Atau malebbikeng hadir kelebihanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa umma'na. Wedding manganro-anro, wedding tianganro-anroang. Agi tella manganro-anro, Pak? Ko rite kamus e, yakko bahasa kerenna makkedaki rekomendasi. Yakko bahasa Sijaya paham makkedaki surat pindah. Nah, jaji ero umma'na Nabi Muhammad wedding naereng surat pindah tau engkae ri lalenna ranaka naloppo suruga. Sara'na de nappaddua. Jadi to malebbikeng engkae yang kana la rampengekki magani. Iyaro tempona na mappakkoro, engkana tau nawereng. Engkai ku lalenna ranaka, nawerenni surat pindah, tamani suruga. Jadi to malebbiku hadere, weddingngi tu manganro-anro, iyero umma'na wedding to yang anro-anroang. Ibaratna, seddi tau tamai suruga, tapi we pada borone de gakku suruga. Jaji nalengngi rekomendasi atau surat pindah, makkada de engkai muala he, engkani ro ko lalenna ranaka, luppa'ni laoni ko suruga. Jadi koro kelebihanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia ummana. Sininna Nabi pa 124 engka maneng yalengngi doang iyanaritu ditarima. Sininna Nabi pura manenni napake iyanaritu paddoang kecuali Nabi Muhammad depa napakei. Bangsana Nabi Nuhu, "Rabbi la tadar alal kafir dayyara." Oh Puang, aja nengka musesa kafir kalau lino. Labani, de nagaga mujikanna sanna, doang pae pettunna. Tapi Nabi Muhammad kadde ka tarongi umatku. Okkomi matu akhirat nakupake iyanaritu adalah iyanaritu wanganroang-roangnge. Jadi insya Allah matu Nabi Muhammad manganroang-roangki sibawa umma'na Nabi Muhammad wedding manganroang-roang. Nah, to malebbikeng hadir. Mappakonro carana, bettuanna engkana iyalenni rekomendasi atau sura pinda tama suruga, tapi syaratna de nappaddua. Kemudian makkadasi Nabi Musa, "Ya Rabbi, ajidu fi alwahi ummatun, hatta ummatun, ya, talleddana ulolongengngi nasu kolanna Lauhil Mahfud, yero umma ero adalah pallolo dosana adalah sempajang lima wettu. Faj'alhum ummati," makkeda Nabi Musa, "Pancaji ummaku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yero tu naseng muitae umma'na Nabi Muhammad. Jaji yetu umma'na Nabi Muhammad pallolo dosana, pallolo jana, sempajang, Pak. Jaji ko loki lolor dosata, assempajakki, Pak. Engka katajanna, engka keteranganna. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul hamsu wal jumatu ilal jumati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratul lima bainahunna idza tunibatil kabair." Makkeda bicara ogi nafa, itu sempajang lima wettu pallo dosai. Aga yaseng? Makkeda iyatu sempajang loroe nagosoi dosana tau, dosana gangka assara. Depa nacappu tau mega dosana. Tugasna assarae gosoi gangka mangaribi, depa nacappu tau mega dosana. Tugasna mangaribi gosoi gangka issa. Kamofa. Aga be issae gangka subuh, subuh gangka loro. Makkopa de nacappu, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aga Nabi sallam, "Wal jum'ati ilal jum'ati." Yetu Jumat pertama maggosoi dosa, maggosoi ja gangka Jumat kedua. Jumat kedua gangka Jumat ketiga. Yero ripegau laddai dosana umma'na Muhammad. Jumat ketiga sampai Jumat keempat, Jumat keempat jam depa nacappu, mana katoi gana dosana. Makkeda Nabitta, "Wa Ramadan ila Ramadan." Uleng Ramalang gangka, uleng Ramalanna 2021, malleddai gangka Ramalanna 2002. Nah, to malebbikeng hadere, kongka tau de nacappu dosana, mappamulai 2001 lettu 2002, Allah ilaha illallah karedi, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ragima anfu rajulin idza dhahaba Ramadan wa lam yaghfir dzambahu." Tau cilaka, tau engkae dosana, labani Ramalang na kau padosa, makkadidi, Pak, konro ilong-long. Jadi to malebbikeng hadere, tujuanna tuleng Ramalang, me napaturungi Puang Allah Ta'ala, meloi maddampeng manengi dosana umma'na Muhammad. Jadi tu cilaka itu naseng Nabi Muhammad, ko labani Ramalang na kau padosana. Ayyana naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda itu keteranganna sempajangnge mallo dosa. Magi napakkoro? Makkeda ta, "As-salatu ra'sul ibadah." Yaitu sempajangnge ulunna ipakkasiwiangnge. Jaji ko engka tau de nassempajang, de gaga ulunna pakkasiwianna, Pak. De gaga ulunna kakar, sewa-sewa tuo de gaga ulunna. Hah? De gaga, tau de gaga limanna wedding tuo. Tau de gaga ajena wedding tuo. Tau buta wedding tuo. Tapi ko ulunna de gaga, marejji tuo, engka mua aga-aga tuo, sewa-sewa de gaga ulunna, engka gatesseng. Apa yang kau bisa, Pak? Hah? De gaga tisseng? Engka tu, Pak. Sewa-sewa tuo de gaga ulunna. Aga? Bukkangnge. Nah, nasaba de tu gaga ulunna, jadi tu malebbikeng hadere. Iye tu ampenna, "As-salatu ra'sul ibadah." Ulunna ipakkasiwiangnge adalah sempajang. Assempajang lalo kita. Ina de tassempajang, Pak, mabokki, lai palu-paluiki, pasang makkeda ante guru Nabitta, Awwalu ma yuhasabu ilallah as-shalah. Mula-mula ibadah iparessa, iyanaritu atae adalah sempajanna. Idza saluhat saluha amalu kullu, narekko makanjai sempajanna, makanja maneng na. Wa idza fasad, fasad amalu kullu. Yakko masalai sempajanna, masala maneng ibadana. Assempajang laloki, Pak. Iye. Ba sempajangnge tu manro-anroki. Nangka tau de nassempajang, manrasai. Nah, itu nasang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, makkedasi Nabi Musa, "Ya Rabbi, ajidu fil alwahi ummatun idza hamma hasana kutiba lahu hasanatan wahidah." Oh Puang, engka ulolongeng umma okko Lauhil Mahfuz, nappai nanawa-nawa decengnge yokirni ceddi deceng sukku, wa idza amilaha kutibat lahu asyaru hasanatin ila sab'i mi'atin ila sab'ati di'fin. Narekko napegauni, iwerengngi 10 deceng, gangka 700 deceng laiyase. Jaji ko to pegau tu paddeceng, nappai inawa-nawa yokireng seddi deceng sukku. Ina ipegaui, yokirekki minimal 10 gangka 700 laiyase. Jadi to malebbikeng hadir napi barana. Insya Allah, ko nawereng kesempatan ka massempajang penni. Nah, nokini ro seddi deceng sukku, massempajang pennini, nokini 700 laiyase. Ama pakkoro naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, idza hamma sayyi'atan, yakko nawa-nawa pegau seddi ja, lam kutibat laha, depa niyokireng. Wa idza amilaha kutibat laha sayyi'atan wahidah. Yakko napegauni jae, iyanaritu yokirenni seddi ja. Pallomo-lomo nabbere Puang Allah Ta'ala, Pak, iye. Jadi to malebbikeng ke hadere, siddi meni sabbala kayase. Macawe ni. Iye engka wettu ipodakka. Aga mi, Pak? Makkedasi Nabi Musa, "Ya Rabbi, ajidu fil alwahi ummatun yadkhuluna jannah sab'una alafin lam yahsi." Ulolongengngi naseng ko Lauhil Mahfuz, iyanaritu umma ipatamai ri lalenna suruga 700.000 deni iparessa. Faj'alhum ummati, pancajingka umma. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Makkeda umma'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda jaji iyatu umma'na Muhammad, engka matu deni iparessa, Pak. 700.000 tappa ipatamami ri lalenna suruga. Apa makkeda Nabitta, "Idza husiba uzziba." Iyamu riparessai callako tu. Magani callako. Wasa makkeda anre gurutta, makkeda iyakku pasipulunni matu pada massar, samannai perasaanna tauwe sijakka mani matanna sipokko lebo'na ulunna. Nah, jadi makkeda Nabitta, "Idza husiba uzziba." Nda to malebbikeng ke hadere, iyakku lipau iye mega mopa, Pak, to, intinna, Pak, ai, tausahai aja nakkaridi inretta. Iye, tausahai. Itu ampe engka tella. Matematika hubungannya dengan agama Islam. Iye, matematika hubungannya dengan agama Islam. Aga hubunganna? Tania tu matematika kada, dena aga hubunganna. Iyero matematika kan tellu tu, Pak, pokok to, mattamba, makkurang, mabbage. Makkeda anre gurutta, matematika hubungannya dengan agama Islam adalah tambah. Tambaiwi ibadamu. Iye, ko dena ke massempajang penni, assempajang penni ko Ramadan. Agapi makkurang. Kurangi iyaro jama-jama lino jolo cedde, nasulammi je kurangi. Mabbage. Abberengngi sesa awarang paratta. To malebbi engka makkoala tanranna maseki Puang Allah Ta'ala, salam lino, salam akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.